Diguyur hujan deras disertai angin kencang, sebuah bangunan 3 lantai yang dijadikan bengkel umum kendaraan di Jalan Bungur Raya, Kemayoran, Jakarta Pusat ambruk. Pemirsa, material bangunan mulai dari atap hingga dinding lantai roboh berserakan, saling menumpuk dan beruntung saat kejadian bengkel yang ini sudah dalam keadaan tutup hingga tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka. Insiden bermula saat hujan deras disertai angin kencang melanda kawasan tersebut selama hampir 1 jam. Usai bangunan yang sudah tua ini diduga menjadi penyebab insiden terjadi karena pondasi yang ada tidak mampu lagi menahan guyuran hujan deras dan angin kencang. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.